I teie pō mahana toru i rite anaʻe tā tātou veʻa, teie te mau tumu parau rarahi. Piti o te mahana nō te faʻaearaʻa ʻohipa a te feiā faʻahoro pereʻoʻo uta taʻata i roto i tā rātou mau aniraʻa, tē piʻi ra rātou i te mau faʻatere taiete i tauturu ia rātou i mua i te mau horopate te ʻohipa ʻiʻino, te tahi te reira o tō rātou hara ʻoʻo. E rā te maʻi hota huti ʻua ʻūʻana roa tōna parau i te fenua, e 77 rātou tei roto i te rima o te taote, 15 ā maʻi ʻāpī i tupuhia i teie mahana, e aha te faʻanahoraʻa o teie maʻi? Nō teie tumu parau, fāriʻi mai tātou ia Hani Teripe. ʻUa haʻapaʻohia inanahi ra te ʻōroʻa haʻamauraʻa i te ʻauvaha ture ʻāpī i te tiripuna nō Papeʻete, tōna iʻoa Frédéric Bene Chambellan, ʻua mātau maitaʻi ʻoia i tō tātou fenua nā roto i tōna metua tupuna o te Tōmana Destremau. Te Ao Māʻohi fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō. Mai tā rātou i faʻaara atu nei inapō ra, ʻua tāmau noa ʻo te feiā faʻahoro pereʻoʻo uta taʻata i tā rātou faʻaearaʻa ʻohipa, e rā rātou i mua i te ʻūputa ʻāua o te ʻāpoʻoraʻa rahi, te tahi o tō rātou peʻapeʻa ʻo terā ia mau horopātete faʻahuehue nei i roto i te pereʻoʻo, ʻa hiʻo mai nei teie tumu parau e tātarahia mai ra i here rāua ʻo Mirko Vanfo. Teie ʻo Marcel, Yoann e ʻo Titaina, tō rātou tūʻatiraʻa, te tōroʻa faʻahoro pereʻoʻo utaraʻa taʻata. 40 matahiti ʻo Marcel i niʻa i te rēni tautira Papeʻete, ʻua ʻite ʻoia i te nuʻuraʻa o te tau e tae noa atu i te tauiraʻa haʻapaʻoraʻa ʻore o te taʻata. E tuʻu mai paʻi hōʻē taʻata tīaʻi, nō te lycée, nō te collège, nō terā nā mau fifi e tupu ra. Tia ʻua taui te huru o te feiā ʻāpī i teie mahana? ʻUa taui roa, ʻua taui roa. Noa atu ā i roto i te mea a te collège, terā mau tamariʻi 12, ʻua oti, ʻua paka déjà, haere atu i te haʻapiʻiraʻa. E hoʻi na, te lycée e ʻite hoʻi ʻua ʻuteʻute roa i te mata. E ʻuteʻute na te mata i toe rave, ʻapo i raro. Nō te mea ʻua ʻite au e fifi tē tupu i niʻa i te porōmu. I tōna pae, ʻua ravaʻi roa atoʻa ʻo Yoann i te mau ʻohipa ʻiʻino e faʻaruruhia ra e rātou. I tōna reo, ʻaita te faʻatere taiete e tahuʻa ra i teie huru fifi. Il y avait un jeune qui restait encore dedans, Papara. Tē mau ra ia Yoann i te hōʻē pō i Papara, hōʻē taureʻareʻa e tāpeʻapeʻa ra i te tahi tamāhine. ʻUa haʻapouhia e ana, ʻaita ʻōna i ʻite i te haereraʻa mai nā te tahi pae, te tahi ʻōfaʻi taora mai nei i te hiʻo, pararī roa te hiʻo, e ʻua pēpē riʻi tōna hōhoʻa mata. Sinon, je serais aveugle. Justement, c'était une des revendications. Tē parau ra te faʻatere taiete, parau mau, i roto i te faʻaearaʻa ʻohipa, tē vai ra te parau nō te pārururaʻa. E nāhea, ʻoia hoʻi, te haʻapiharaʻa i te vāhi faʻahororaʻa. Tē vai nei rā te manaʻonaʻoraʻa, e ʻia tupu te ʻati porōmu, nāhea ia, nō te taʻata faʻahoro. Le conducteur, il restait bloqué dans la cabine. Tē tiʻaturi nei teie pupu feiā faʻahoro bus nā roto i teie faʻaearaʻa ʻohipa tā rātou e ʻimihia mai te rāveʻa, ʻia ʻore teie huru fifi ʻia tupu faʻahou i te mau mahana i muri nei. E, nō te ʻōpani roa i teie parau i teie pō, tē tīaʻihia ra te parau ʻāpī nō roto i te tauʻaraʻa parau i roto i te mau ʻōpupu e te faʻatere hau nō te utaraʻa tei haʻamata i te hora 3 i te tapera'a mahana nei. Teie ʻati porōmu tei tupu i Punaʻauia i teie ahiahi roa nei, i te kilometera 17, e piti pereʻoʻo tei ū te muaraʻa e te muaraʻa. ʻUa faʻaruʻe roa mai hōʻē o nā taʻata faʻahoro, e ʻia numerahia mai te ʻōmuaraʻa o te matahiti 18 atu ra ia rātou tei faʻaruru i te pohe i niʻa i te porōmu. E rā te pahī hī ʻāʻahi tei pāinu i te pae Tuamotu mai inanahi ra, ʻua tāvarehia atu i te uāhu, hora 2 i te pae tapera'a mahana, te niuniu i te taeraʻa atu i roto i te pupu pāʻimi taʻata pāinu a te nuʻu, mai Fakarava, tonohia atu ai e toru atoʻa ra taʻata nā niʻa i te poti, nā rātou i ʻite atu i nā toʻo pae atoʻa ra taʻata i niʻa i te pahī, pae maire te ātearaʻa ia Aratika. Faʻaroʻo mai na i te taime ia Ariʻitea Teanuanua Mero nō te pupu Faʻaora. J'ai parlé avec le capitaine. ʻUa paraparau au i te tāpena o te pahī. ʻUa parau mai ʻoia ē, ʻa ʻauaʻa paʻi ʻoutou i tae vave mai. Nō te mea ʻua haʻamata atoʻa mātou i te riʻariʻa. E ia mātou i tae atu ʻaita ʻua topa te hau. Te fifi, eʻita te mātini o te pahī e haruru faʻahou. I te ārea nō te hora 5 i te ahiahi, ʻua haʻamata mātou i te tāvare mai i tō rātou pahī. E te piti o te pahī ʻua tae mai i te ārea nō te hora 11, e nā teie pahī i tāvare roa mai ia rātou. Te parau o te maʻi hota huti, 15 ā rahi ā rātou tei tupu ʻāpīhia i teie maʻi, nō te 20 nō tiurai o te mau maʻi mātāmua i te roaʻaraʻahia i Tahiti e i Moʻorea. ʻIa ʻāmuihia te taʻatoʻaraʻa, 77 atoʻa ra rātou tei roto i te rima o te mau taote. E riro teie maʻi i te ʻūʻana roa atu, tāpiri mai hoʻi te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa. I roto i te mau mahana i muri nei, e ʻōperehia te pāti ārai, tātarahapa mai teie parau e Heiariʻi Tahiata rāua ʻo Damour Tran. ʻUa fānauhia ʻo Vainamu rāua ʻo Vaininamu i te ʻāvaʻe tiunu ra. Hōʻē noa ʻāvaʻe i muri mai, ʻua roʻohia rāua i teie maʻi hota huti, fifi roa rāua i te pae o te hutiraʻa aho, ʻohipa i faʻatupu i te mataʻu e te peʻapeʻa i roto i tō rāua metua vahine. J'ai dû appeler leur médecin, comme quoi mon bébé, il a... ʻUa haʻavitiviti au i te tāniuniu i te taote. Mā te parau ē ʻua taui roa te hōhoʻa mata o tāʻu tamariʻi. ʻUa parau mai ʻāfaʻi rūmē i ʻō nei. E mea nā reira i te ʻiteraʻa, e maʻi hota huti tō rāua. ʻAita hoʻi vau i ʻite i teie maʻi. E mea mataʻu roa ʻia ʻite anaʻe au i tāʻu tamariʻi, ʻua taui roa te hōhoʻa mata. E ʻua mau atoʻa tōna aho. Elle peut se bloquer très, très longtemps. ʻA ono hepetoma teie nei rāua i te tāpeʻaraʻahia i te fare maʻi nō Taʻaone, ʻauaʻe maoti, ʻua maitaʻi mai tō rāua ea, ʻaita rā te maʻi i ora roa atu ra. Tītauhia e faʻaea tāmau noa i roto i te hiʻopoʻaraʻa a te mau taote. Mau tamariʻi e pō tō rātou aho, e nehenehe atoʻa rātou e tei rātou nehenehe e huti te aho, e nehenehe atoʻa te tahi mau tamariʻi e haere i mātini, ʻia vai rātou i te mātini, nō te ora. I teie mahana, 69 taʻata maʻi i tāpurahia i te fenua nei. I au i te mau nūmera a te pū mataara nō te ea, e riro teie nūmera i te maraʻa faʻahou i teie mau tau i muri nei. Te fifi tō te maʻi haere noa paʻi te maororaʻa, nehenehe e vai e toru hepetoma haere atu, te vāhi taʻa ʻē tō te hota, e haere riʻi paʻi tōna reo mai te hīmene moa, pae hopeʻa te mea huti nei mataʻi, hota hoʻi ʻoe i oti te pae hopeʻa, e huti nei mea mataʻi, e taʻi riʻi ʻōna mai te taʻiraʻa moa, ā. E aha te auraʻa te mea, e paruparu mai te ʻēpē tā tātou mau tamariʻi. E maʻi peʻapeʻa roa teie, parare ʻōhie noa i roto i te huiraʻatira. Vāhi fifi, e ʻinoʻino roa te mau ʻaiū fānau ʻāpī, e riro te hōʻē pū pāti ārai tei faʻanahohia i teie mau mahana i muri nei. Haere mai ra tā tātou manihini Hani Teriipaia, ʻia ora na Hani, māuruuru maitaʻi. ʻIa ʻoe ʻāmui mai roto i te veʻa tā tātou. E, maʻi rahi terā nō te tamariʻi, tamariʻi ʻaruʻaru iho ā rā tē ʻite ra tāua i te parau nō teie nau maehaʻa. E aha te mea e tupu nei i te tamariʻi, ʻia tupuhia i te maʻi? E, nō te mea, e, e fifi roa nō te ʻaiū, ʻaiū fānau ʻāpī hoʻi rā, te faito raro aʻe mai o te toru ʻāvaʻe. Nō mea fifi roa nō rātou, nō te mea, ʻaita rātou e nehenehe e huti mai te aho. Nehenehe te aho e mau, e nehenehe atu te tamariʻi e faʻaruʻe roa atu. I teie taime, ʻaita e tamariʻi, ʻaita e taʻata i faʻaruʻe, e tē hōroʻa ra ʻoutou i terā faito e 77, rahiraʻa taʻata i roaʻa i tupuhia i te maʻi i teie mahana, e, rahiraʻa tamariʻi, nā reira tāua i te parau? Rahiraʻa tamariʻi, mai te vai ra atoʻa te taʻata paʻari, te mau taʻata e maʻi rahi, ā. Voilà. E te mau tamariʻi, tē vai ra e ono pēpē, ʻaiū, tei mau i te fare maʻi. E aha te mea e parare ai teie maʻi, e aha mau ā te tumu? E, nō te mea te tāpaʻo teie maʻi e tahe te ihu, e muri iho e hota pūai, e maoro te hota haere roa toru ʻāvaʻe. E hota pūai, e te hiʻo teie hota mai te hau, te aho poupou, ā. E te nehenehe, nō te tamariʻi, nō te ʻaiū hoʻi rā, ʻaita rātou e nehenehe e huti mai te aho, ā. Nā te tirotiro e hōpoi i te maʻi, ʻaore rā ʻaita, nā te mataʻi, nā terā aho? Ā, nā te manumanu. Nā te manumanu, coqueluche, parauhia ra coqueluche, terā maʻi. E, ʻia hota anaʻe, nehenehe te taʻata piri e peʻehia terā maʻi. Te mea, e hiʻo ra te mata, tō mata, e tō tātou pāʻatoʻa, i terā tārenaraʻahia e ʻoutou te parau nō te pāti ārai. E aha tō tumu o te pāti ārai? Te rāveʻa nō te ārai teie maʻi, terā noa, e pāti ārai, te vahine hapu hoʻi rā, te vahine hapū, te mau taʻata i roto i te ʻutuāfare, tē vai ra te ʻaiū, ʻaiū fānau ʻāpī i te fāito raro aʻe i 3 ʻāvaʻe. Voilà. Nō te here o tā mātou pēpē, nō te pāruru ia rātou, ʻa pātia ra te mau vahine hapū, te mau taʻata tāpiri i te ʻaiū, te mau rave ʻohipa i roto i, tāpiri i te ʻaiū. Pauroa, haere pauroa. Nā hea, eʻita te nūnaʻa taʻatoʻa i roto i tōna taʻatoʻaraʻa e pātiahia, ʻeiaha, te tahi noa tau pupu taʻata riʻi. Voilà, teie nei, te tamariʻi noa tei pātiahia, pātia ra ia, e teie nei te mau taʻata paʻari, ʻaita te pātia ra i rāveʻa. ʻAita te pātia ra i rāveʻa nō te pāruru ia rātou. Te tau nō te pātia ra, ʻua faʻanaho ʻoutou e aha tōna maoro? Te pātia ra e pāruru ʻōna e haere roa 5 matahiti. 5 matahiti? Nō te pāruru te taʻata. E. Nō reira pātia nā mua ia te tamariʻi, ā? E, nō reira te hiʻo ra mātou nō te pāruru maitaʻi te mau ʻaiū ʻāpī, ā. Nō te mea ʻo rātou te, nō rātou teie maʻi mea fifi roa. Mai te peu e tiʻahia ia ʻoe, Hani, haere tāua i rāpae, vaiiho riʻi tāua i te parau nō te pātia ra e teie maʻi o te hō huti, te parau nō te tōvī, oti roa tōna parau, ʻaita e nehenehe tāua e haere riʻi iho, e aha tōna vairaʻa i teie mahana, ʻaita te kōvī faʻahou, ʻore roa tōna parau. ʻOia hoʻi te tahi Covid, ʻaita rā, e ʻere rā, enfin, ʻaita te Covid e parare ra. E, ʻaita tōna e parare ra. Tē vai ra te tahi taʻata ʻoia tō rātou Covid, i teie ʻāvaʻe nō tiuniu e ʻo tiurai, ʻaita rā teie maʻi e parare ra. E te dengue, e aha atu ra tōna vairaʻa? Tē vai ra hoʻi, tē vai ra hoʻi te dengue. E. E tē tupu noa hia ra te taʻata i te dengue. Voilà. Māuruuru maitaʻi Hani, ʻia ʻoe ʻamu mai i roto i teie veʻa tā tāua, māuruuru i te faʻaitoitoraʻa mai i te parau i tō tātou reo, māuruuru maitaʻi. Te parau o te ʻōnohi, terā e hoʻi faʻahou mai ra, 14 tāʻatiraʻa tei haʻamauhia, nō te tīnai i taua fifi ra. Inanahi, e tae roa e mahana māʻa, e rave rahi vauvauraʻa manaʻo tei faʻatupuhia i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa hōtēra. Tāpati e tupu te tahi mau rautiraʻa e haʻaputuputuhia nā rahiraʻa 14 atoʻa ra tāʻatiraʻa i te fare ʻoire nō Pīraʻe, nō te tahi fārereiraʻa i te nūnaʻa nō te ʻoire iho. Parau mai i teie taime, ʻia ani atu hia vau, uiuihia e Belinda Tumatariri, tū tahua i tū. E paraparau mātou te metua, te haʻapiʻiraʻa ia rātou mau tāpaʻo, tā ʻoutou mau tamariʻi, e manaʻo ra, manaʻo fifi, haʻapiʻi ia rātou. E fare haʻapiʻiraʻa rā, e haere mātou e ani te mau tamariʻi, tauturu te tahi, te tahi. E mai te peu fifi, e ʻaita e maraʻa ia ʻoutou, tāniniu mai ia mātou. Terā e tā mātou haere paraparau, mau fare haʻapiʻiraʻa. ʻEiaha paʻi rātou e vaiiho noa te tamariʻi, e haʻapohe iāna. ʻUa haʻamauhia te ʻauvaha ture ʻāpī o te turipuna nō Papeʻete ʻo Frédéric Benet-Chambellan tōna iʻoa, ʻauvaha ture i Rennes hou ʻoia tonohia mai ai i te fenua nei. Mātau maitaʻi ʻoia i tō tātou fenua nā roto i tōna tupuna, te Tōmānā Destremau, ʻua ʻite tātou ē ʻua maʻirihia hōʻē aroā o te ʻoire o Papeʻete i te iʻoa o teie Tōmānā. Teie te parau o te ʻauvaha ture ʻāpī e tātarahia mai e Arami Martin rāua ʻo Mirko Vanfo. ʻAita te ʻauvaha ture nui, Frédéric Benet-Chambellan, i tiʻaturi noa aʻe e tē vai ra te mahana, e tiʻa ʻoia i roto i te aroā o tei maʻirihia te iʻoa o tōna tupuna. ʻUa feruri aʻena vau e tīaʻi i te tau faʻatuhaʻaraʻa nō te haere mai i ʻō nei. Nō teie nei roa te fāraʻa mai te manaʻo e pau mai nō te ʻohipa. Matahiti 1988 ra ʻoia i te haʻamataraʻa i te ʻohipa i te fare haʻavāraʻa nō Lyon. ʻUa hope iāna te mau tōroʻa i te pae o te ture. ʻUa ʻite ʻoia ē i roto i te arataʻiraʻa i te ture, tē vai ra te tahi mau mea riʻi tei Pōrīnetia noa anaʻe ra, mai te ture nō te tamariʻi faʻaʻamu e te tiʻaraʻa taʻata tīvira. Tē vai atoʻa ra te ture nō te haʻatumu te taʻata nō rāpae mai i te fenua nei, e te ture nō te mau ʻohipa fenua, te tumu ia i haʻamauhia ai te tiripuna nō te mau ʻohipa fenua. I roto i tāna mau tītauraʻa i te fenua nei, e haʻapūai ʻoia i te aro i te mau haʻavīraʻa i roto i te mau ʻutuāfare, e aro atoʻa ʻoia i te hoʻohunaraʻa i te rāʻau taʻero, e haʻamau te tahi poritita nō te ārai i te mau ʻati purōmu, e nō te huri tumu i te mau ʻohipa piʻo. ʻAita e ʻaifaitoraʻa i roto i te oraraʻa tōtiare, mai te peu eʻita hōʻē ā maitaʻi nō te taʻatoʻaraʻa. E te tahi puʻe parau ʻo tā te ʻauvaha ture e hiʻopoʻa maitaʻi, nō niʻa ia i te mau tūʻinoraʻa i te arutaimareva. Ei rāveʻa faʻaʻiteraʻa i tā rātou tururaʻa i te taʻata ra ʻo Paul Watson, ʻua tītau te tāʻatiraʻa Mata Tohorā i tōna mau mero, e i te nūnaʻa ʻia ʻāmui atu i roto i tāna ʻaroraʻa ma te haʻaputuputu i niʻa i te tahua Autonomie, nō te piʻi ia i te hui mana e vaiiho tiʻamā i teie taʻata. Tē hinaʻaro ra te fenua Tāpōnē e nāna aʻe e haʻavā ia Watson tāne, i te mea ra ia, ʻo te mea ʻo te fenua hīrahi roa aʻe teie i te tohorā i roto i teie nei ao. Inanahi rā, 14 rātou piahi haʻapiʻi faʻahoro poti tei roto, tei tāpaʻohia te iʻoa nō te tītau i taua parau faʻatiʻa ra. Te tahi teie rāveʻa mana nō te faʻaʻohipa i te tōroʻa ravaʻai e nō te pairati i terā mau poti 17 mētera te roa. E tere nā te tei roto, e tae roa atu i te ātearaʻa e 2 maire i rāpae atu i te tei roto. ʻUa faʻanahohia teie tītauraʻa parau faʻatiʻa nō tō hao, nō te tauturu ia rātou i roto i tā rātou iho tītauraʻa, nō te ʻimiraʻa i te ʻohipa, ʻia hope teie tuhaʻa mātāmua e tae roa teie mau piahi, 14 atoʻa ra, i te tītauraʻa i te parau i teitei atu i mua ia i te mau taime e haerehia atu nei tātou. Tā tātou mataara i teie pō, i muri aʻe i te veʻa reo farāni, rautihia mai e Meluki Vahine, hōʻē tumu parau, te papa ture Autonomie, hope roa tōna haʻamanaraʻahia i roto i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture i te matahiti 2025, e tae roa mai ai i teie mahana, 40 matahiti i teie nei. Faʻaroʻo mai hōʻē tuhaʻa o te manaʻo o te peretiteni Gaston Flosse i teie taime. ʻUa hope te parau o tā tātou Autonomie. ʻA piti, ʻua tano iho ā tō tātou māʻitiraʻa i teie ture Autonomie, e tōna faʻatuearaʻa, e te oraraʻa o te huiraʻatira, e te pae o te hotu o te fenua, te pae, e tano maitaʻi teie ture. Terā rā tō tātou fifi, noa atu ā ia, ʻua nuʻu tā tātou Autonomie, e ʻere terā tōna faito i te haʻamataraʻa, matahiti 1984 ra. Mea e teie nei ʻua tae tātou i te ʻōtiʻa, e ʻaita atu e rāveʻa. E haere tātou i mua, ʻeiaha e ʻoto ē. Tā tātou i te vāhi hopeʻa o te veʻa nā tātou, te parau rahi o tā tātou i tāpeʻa mai, ʻo te maʻi hota huti ia, 77 rātou ʻia ʻāmūhia te taʻatoʻaraʻa i te fenua nei, tei tupuhia, ʻo te mau ʻaiū ʻaruʻaru iho ā rā, ʻo te mea ʻōhie roa i te tupuhia. Nō te ʻāvaʻe Tiurai ra te mau maʻi mātāmua i te roaraʻahia i Tahiti e i Moʻorea, i riro ā i te ʻūʻana roa atu, tē faʻaineinehia ra hōʻē tārena pātiaraʻa ārai ia tātou pāʻatoʻa. I Farāni, 28 rātou i faʻaruʻe roa i roto ia rātou e 20 tamariʻi, e vaʻu anaʻe taʻata paʻari. Nō Farāni teie faito. Te faʻaʻiteʻiteraʻa i te pae o te fāriʻiraʻa rātere ʻo te tumu parau ia i faʻahitihia e Lionel Teihotu i roto i tāna tātararaʻa parau i ravehia i niʻa i tā tātou rēni rātio Pōrīnetia Tahi, tē tītau ra rātou i teie matahiti ʻia rahi mai te taʻata i roto i teie faʻaʻiteʻiteraʻa. Faʻaroʻo mai rā i tōna reo ʻeiaha. Tā tātou haʻamanaʻo na i tā tātou purururaʻa, manihini roa tā haʻamanaʻo i tā tātou purururaʻa mataara i muri aʻe i te veʻa reo farāni, te tumu parau, te papa ture Autonomie hope roa, te manihini o te peretiteni tahito ʻo Gaston Flosse tāne. Terā hoʻi, e hoa mā, i teie vāhi au e ʻōpani ai tā tātou veʻa i teie taime, ʻia maitaʻi tātou i teie pō, pārahi maitaʻi ana ihora, ʻia ora na. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet.